pada main di luar. Nah, si Bocil ini, aduh, ini matanya pada sakit mata ini si Bocil ini nih. Juju, ini Juju nih, yang cewek nih, si Juju. Kalau itu Jojo yang cowok, yang jantan, ini yang betina. Nah, ini ada Pika. Nah, itu Pika main di luar. Nah, ini si Jojo dan Juju main di samping, masih di arah pagar dalam nih. Kalau Pika dia main di luar. Nah, ini ada induknya, Aiko. Cucu.